Apong Niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng mơguah lơ 4, blan 4, thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră đĭ, laih anŭn pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kâo truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Yua kơ hăng tơlơi phiăn ta yua Facebook. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anai, mông anai, ƀiădah anŭn mơ̆ng hlâo adih, ƀiădah mơ̆ng mông ta thâo yua Facebook. Laih anŭn tơlơi hơ̆k mơak kơ ƀing ta lĕ, yua dah ta dưi connect laih anŭn dưi iâu abih bang met wa ayŏng adơi kơ ta, ƀiădah dŏ lăm čar tơpơngư, ƀiădah dŏ lăm čar Việt Nam, ƀiădah dŏ lăm anih anŏ pơ čar tač rơngiao. Ta dưi iâu nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Tŏ mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ƀiădah anŭn ča brư̆ hrơi brư̆, ta ča hmâo phone, laih hmâo smartphone, laih hmâo internet, laih hmâo laptop lu. Laih tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn ta hmâo dưi yua kơ abih bang, laih anŭn kiaŏ tui công nghiệp hóa, hiện đại hóa mông anai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai črăn kâo kiăng pơhiăp đĭ kơ abih bang ƀing adơi ayŏng met wa ta jĕ. Laih kâo kiăng ƀing ta kơnăl, hơi dah ƀing ta yua Facebook. Yua kơ lĕ kâo kiăng kơnăl ƀing ta yua Facebook lĕ met wa ayŏng adơi. Laih mrô sa, ƀing công an, ƀing police Việt Nam Yuan klin ñu mă hơduah laih ĕp mơneč kơ ƀing ta. Laih kiăng pơdjơ̆ tơdruă. Laih tal dua, ñu kiăng prŭng prăng sang anŏ kơ ƀing ta. Tal klâo, ñu kiăng prŭng bruă kơ ană phung sang Ơi Adai kơ ƀing ta, laih ană Đêga kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih anŭn mrô pă, laih ñu kiăng pơčŭt pơčao adơi ayŏng met wa ayŏng adơi. Laih kiăng pơhil tơdruă, laih pơneč tơdruă, laih pơtaih tơdruă. Tui anŭn ñu kiăng ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai ƀiădah ơ met wa ayŏng adơi kâo kiăng pơtă đĭ. Ƀiădah anŭn wơ̆t hăng tha, wơ̆t hăng tơdai, wơ̆t hăng đai muai abih bang met wa ayŏng adơi. Tơdah ta yua Facebook, ƀiădah ta ngă gơyut, ƀiădah anŭn add friend, ƀiădah anŭn kết bạn. Brơi ƀing ta thâo pơhiăp đĭ, yua dah anŭn laĭ pơthâo brơi, ƀiădah anŭn giới thiệu bản thân, laĭ pơthâo brơi ih mơ̆ng pă, laih anŭn ih anăn lĕ, laih anŭn ƀiădah anŭn hiư̆m pă ih. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn lu mơnuih ră anai, ƀing công an police ñu hmâo ngă hăng tơlơi Facebook ƀlŏr. Laih ñu ngă lu mơta, ƀiădah mơ̆ng lăm sang pô ană čư̆, ƀiădah ñu ngă lăm pô hlơi ñu kiăng ngă ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih ăt thâo, laih anŭn rơkŏm tuang Facebook abih bang ƀing met wa ayŏng adơi brơi ta ƀing ta brơi ƀing ta kơčăng. Laih rơkŏm tuang anŭn lĕ, ƀiădah anŭn kơnuk kơna Facebook anŭn lĕ, Facebook công an met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ñu hiăp sat kơ ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ñu hmâo hiăp sat kơ wa Mathiu, wơ̆t hăng neh Misini, lăm plơi Sôm Hăng. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn brơi ƀing ih răng. Bruă, mă bruă, laih anŭn hiư̆m pă, brơi thâo čang răng kơ ƀing ta pô. Laih tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta kiăng huă pơdjơ̆ pơsao, tơdah ƀing ta kiăng huă pơneč tơdruă, laih anŭn hiăp pơčŭt tơdruă, tui anŭn brơi ƀing ta thâo hluh, mă bruă, laih anŭn kăm thâo răng. Laih tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ta hiăp bĭt hăng sang anŏ pô hlơi, ƀiădah hiăp hăng tơdruă kơ ta. Ruah tơlơi pơhiăp jing ta hiăp, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mông anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta. Laih anŭn kâo hmâo mă, laih Facebook, rơkŏm tuang, ñu hmâo ngă gơyut hăng kâo tăm brơi. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n, kâo thâo ñu pơlih, laih anŭn ñu hiăp ča kơ kâo. Laih anŭn ñu hiăp lĕ kâo na či dŏ mơ̆ng ia pŏng ƀu thâo hluh. Laih anŭn hrăm hră ƀu jing. Laih anŭn mă bruă hơget kŏn thâo. Laih ơ met wa ayŏng adơi, bruă anŭn kâo kŏn ƀu lăng, kâo ƀu pơmĭn ôh bruă anŭn, yua dah hơget lĕ. Kâo sa čô ană mơnuih, ană Jrai, laih anŭn ană Đêga. Tui anŭn bruă abih bang công an ñu hmâo ƀuăn, ñu hmâo laĭ kâo ƀu kŏn huĭ lơi mơ̆n. Brơi bruă kơ ƀing ñu, ƀing ñu ngă, samơ̆ ƀing ñu huĭ kơ ta met wa ayŏng adơi. Yua hơget ñu huĭ kơ ta? Yua kơ ñu ƀu hmâo lŏn dŏ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ñu ƀu hmâo anih hmua hla đang ôh. Yua anŭn ñu pơrăm kơ bruă Đêga kơ ƀing ta. Ñu laĭ kơ ƀing ta phản động, ñu laĭ ƀing ta khủng bố, ñu laĭ ƀing ta ếch ngồi đá giếng, ñu laĭ kơ ƀing ta lĕ jing ñu sống lưu vong ở nước ngoài. Lĕ sống lưu vong theo FULRO, theo FULRO hồi xưa. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn, tui kâo mĭn lĕ, ƀing ñu huĭ ƀing ta, huĭ tơlơi djơ̆, ƀing ñu jing sa čô mơnuih sat met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ñu jing sa mơnuih pleč ƀlŏr. Pleč ƀlŏr, ƀing ñu sa čô mơnuih lĕč, leh ƀrưh, mưč, pơdjai tơyŏng met wa kơ ƀing ta, ƀu hmâo pơdơi hrơi ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai, tơdah ƀing ih ƀuh nick Rơkăm Tuan, brơi ƀing ih lăng hĭ ñu, leh hloh hloh ñu ngă gơyut ƀing ih tơña. Kâo pơtă kơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t tơpul pô sa pô ană čư̆, wơ̆t pô ană plơi, wơ̆t tơpul pih ană wa Y Hin Niê, wa Y Mut Mlô, ƀiădah wa Y Duin Ƀon Dap, wơ̆t wa Ma Čăm, wơ̆t gah tơpul wa Nai Rông. Brơi ƀing ih thâo hluh, ƀiădah anŭn ƀing hlơi công an ñu ngă gơyut hrŏm ƀing ih, brơi ƀing ih tơña. Leh anŭn dơ̆ng ñu yua, anai lŏm ta ñu yua. Ñu mă gơyut kơ ƀing ih ngă gơyut anŭn ñu ăt ngă gơyut mơ̆n, samơ̆ đơđa ñu thâo hluh, đơđa ñu ƀu thâo hluh ôh, yua kơ lĕ tui anŭn lĕ. Yua đơđa ñu ƀu pơhiăp yua Facebook ôh met wa ayŏng adơi. Leh anŭn dơ̆ng ñu hack Facebook, brơi ƀing ta răng, pioh số điện thoại kơ ƀing ta, lăm anŭn, ƀiădah anŭn ta nao khôi phục lại tơdah ƀing ñu khuă hŏ. Leh dơ̆ng tŏ dơ̆ng Duan Siu, ƀing ih ƀuh yơh met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih răng. Ƀiădah Duan Siu anai lĕ jing ñu, Duan lĕ, Duan Siu lĕ jing ñu ƀiădah ñu dŏ lăm čar Thái. Samơ̆ ƀiădah ling công an police ñu pơ lăm čar tơpơngư hă, ƀiădah anŭn lăm čar Thái, lăm čar Kur hă, ƀiădah lăm čar Mi hă. Police anŭn công an cộng sản Việt Nam anŭn đơ đam lŏn tơnah met wa ayŏng adơi ñu pơdŏ. Tui anŭn ƀiădah pơpă ƀing ih nao, ƀing ih khŏm răng, ƀing ih hơbiô khŏm răng. Ƀiădah tơlơi djai kơ ƀing ta, ta thâo mơ̆n djai, ta ƀu thâo hrơi pă djai ôh met wa ayŏng adơi, samơ̆ mông ta tơdip ta răng. Yua dah anŭn ta ƀu kiăng ôh arăng pơdjai ta hăng tơlơi hŭt gơm. Ta ƀu kiăng ôh arăng pơdjai ta hăng tơlơi jrao kuao, leh anŭn abih bang bruă. Samơ̆ mông anai kâo pơdah đĭ kơ ƀing ta. Leh Facebook, ƀiădah anŭn ta ngă gơyut hăng ƀing ñu, yua dah anŭn ta livestream anai. Ñu dưi ƀuh pơpă anih anŏ ta dŏ, leh bruă kơ ta ngă. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mông anai ñu ăt ƀuh kâo mơ̆n, wơ̆t ƀuh abih bang ƀing ih mơ̆n. Samơ̆ hăng tơlơi djơ̆ kơ ƀing ta anăm huĭ ôh met wa ayŏng adơi. Kâo ăt dŏ jĕ kơ ƀing ih. Kâo ƀu thâo pran jua kơ ƀing ih khăp lŏn čar ană Đêga kơ ƀing ta hă ƀu. Samơ̆ kiaŏ tui pran jua kâo pô. Mơnuih thâo djă wăng, khŏm djă wăng, mơnuih thâo djă čŏng, khŏm djă čŏng, mơnuih khŏm djă jong, khŏm djă jong, mơnuih pô hmua, khŏm djă pô hmua, mơnuih yua pơdai, khŏm djă pơdai, jŭ pơdai, khŏm djă pơdai, tui anŭn kâo kiăng met wa ayŏng adơi. Kâo ƀu djơ̆ ôh lĕ jŭ pơdai kâo mơ̆n, djă jong kâo mơ̆n, djă mơnek kâo mơ̆n, leh anŭn drông kyâo kâo mơ̆n, leh djă hmua kâo mơ̆n, tui anŭn kâo ƀu kiăng ôh met wa ayŏng adơi. Hơget tơlơi pia anŭn ih ƀing thâo mơ̆n hă met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ka ƀu thâo, kâo či pơblang glaĭ ƀing ih sa hrơi adơi. Tui anŭn mơ̆n Siu Duan anai, met wa păt glaĭ, anŭn gah yua Facebook, ñu hiăp sat kơ gah tơpul wa Ma Čăm, ƀiădah ngă sat pô tơpul pô anai pô adih, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta hơdơr. Pô anai kâo ƀu thâo ôh, ƀiădah ñu dŏ lăm čar Thái hă, dŏ lăm čar Việt Nam adih, dŏ lăm tơpơngư. Samơ̆ kâo brơi ƀing ih thâo, kiăng thâo răng. Bruă hơget ƀing ih ngă, ƀiădah ƀing ană Jrai ƀai ta dŏ lăm čar Thái, dŏ lăm čar Kur, dŏ lăm čar Mi, anăm ƀing ta pơčut tơdruă ôh. Yua sa hrơi, pap drap kơ ƀing ta. Yua anai, ta lĕ ta dŏ lăm grê, mơak klă. Samơ̆ sa hrơi, Ơi Adai či pơtrŭn kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng kâo laĭ tui anai, anăm pơang kơ ta pô ôh, sa hrơi, tơdơi Ơi Adai či pơtrŭn klưh hlơi ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn amăng lăm Facebook anai, lŏm ta ñu hmâo ngă sat, leh anŭn hiăp sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Leh anŭn kâo kiăng ƀing ta kơnăl, leh anŭn mă bruă hiư̆m pă thâo djơ̆, thâo răng kơ ta pô. Anăm ôh ƀing ih ngă gơyut, leh ƀu laĭ pơthâo kơ met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Leh ƀiădah ƀing ih ngă gơyut, ƀing ih khŏm tơña kơ arăng, kiăng arăng thâo, leh arăng laĭ glaĭ. Tŏ tui dơ̆ng, Ksor Hơnuel. Hơnuel, hlâo adih lĕ, nick anai, nick amĭ Sơni, pơ ƀuôn Sôm Hang, ƀiădah hmâo wơr čuh anai yơh, ƀing công an, leh mă taih gơ̆, krư̆ gơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah hăng tơlơi anŭn ta hmư̆ rơngot, ƀiădah lăm brơi ƀing ta răng, leh anŭn lăm hĭ gơ̆. Yua hơget lĕ, yua ƀing công an mă điện thoại gơ̆ thu, leh anŭn hack mă nick gơ̆, leh ñu mŭt nick. Leh anŭn dưi connect abih bang tơ ayŏng met wa kơ ƀing ta. Leh kiăng dưi duah, leh kiăng dưi mă, leh phŭn kha ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn brơi ƀing ih răng. Weh tŏ tui, ƀiădah anŭn bạn của ƀôn lan, nick bạn của ƀôn lan anai lĕ jing ñu ngă cộng đồng chung. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah kâo ƀuh mơ̆n lŏm ƀing tơgăp ta theo dõi, samơ̆ theo dõi anŭn huă kơ hơget ôh, samơ̆ brơi ƀing ih hơdơr, tơdah ƀing ñu connect hăng ƀing ih laih anŭn kết nối hiư̆m pă hiư̆m pă lĕ brơi ƀing ih tơña. Yua kơ abih bang mông anai ƀiădah anŭn Yuan công an klin ñu dưi kiăng ngă pơrai kơ phung sang Ơi Adai. Ñu ngă kiăng pơrai ană ƀôn sang laih anŭn ƀu sŭk tŏ tŏng, ƀu sŭk ƀơ̆ng huă, ƀu sŭk pĭt tih ôh met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh, ƀing ih ngă gơyut, ngă gơyut pô ƀai, ñu thâo lĕ pơdah amăng lăm trang cá nhân kơ ƀing ñu. Laih tơdah ƀing ih thâo ngă gơyut, laih ƀing ih ngă gơyut hăng tơlơi hiam klă. Laih anŭn ngă gơyut, hmâo lĕ pơthâo brơi anăn kâo, laih kâo mơ̆ng anai, laih mông anai kâo rơkâo ngă gơyut hăng ƀing ih. Laih anŭn tui mơ̆ kâo hiăp pĭt hăng ƀing ih, ƀiădah anŭn tơdah ih ƀu tin kâo, ƀing ih huĭ công an. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơtă brơi kơ ƀing ih tui anŭn. Yua dah hlâo hloh ƀing ih ngă gơyut hăng pô lĕ, ƀing ih tơña. Laih hơduah, laih hmâo hiăp pĭt, laih anŭn ƀing ih ngă gơyut. Mông sa, mông dua, ƀing ih khŏm thâo hlơi ngă gơyut hrŏm ƀing ih. Anăm ôh ngă gơyut, kâo thâo mơ̆n ƀing ih kiăng tui duah anŏ tơlơi Yuan ngă kơnuk kơna ngă sat. Samơ̆ ta ƀu hmâo tơlơi rơgơi met wa ayŏng adơi glŏh kơ arăng. Yua dah ta thâo tơ pă ta ngui tơ anŭn. Samơ̆ ta ngui ta khŏm thâo arăng. Yua hơget lĕ, gơyut mơ̆ng ih ñu mŭt lăm gơyut kâo, laih gơyut ih ñu dưi ƀuh tơdah ih like anŏ rup kâo ƀôdah rup pô lĕ. Tui anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta kơnăl samơ̆ đơ đam lŏn čar, arăng ƀu kăm ôh tơlơi ngui Facebook. Samơ̆ arăng ăt kăn hĕč lĕ mơ̆n tơdah ta ngui anŏ hiam klă. Samơ̆ ƀing công an ñu nao rĭm hrơi pơ Facebook ta, ñu kiăng hơduah mơnơ̆ng hơget ta ngă, ƀiădah mơnơ̆ng mơ̆ng djai hă, mơnơ̆ng tơlơi duăm ruă hă, ñu lĕ đaŏ ƀing ih dŏ pơ čar anai adih, laih anŭn ƀu hmâo asơi huă, ƀu hmâo añăm ƀơ̆ng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Kâo brơi ƀing ih kiăng răng, yua Facebook kiăng thâo ƀuh anăn, ƀuh ƀô̆, laih ƀuh mơta, laih anŭn ih ngă gơyut kiăng thâo djơ̆ črăn, laih anŭn kâo bơni. Tŏ tui dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah tơlơi phrâo hiam kơ kâo mông anai kâo kiăng pơr đĭ kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Laih anŭn amăng dua ha hrơi kâo tơbrơi tih anai, công an sa ƀơ̆ng nao lăm čar, nao, pap ñe, nao pơ plơi Dêk. Laih anŭn sang Yă Sphôn. Ñu nao mă điện thoại dua boh, laih thu mă, laih anŭn iâu nao gơ̆ pơ să. Laih công an anŭn anăn ñu Tý, laih Đạt, laih Hùng Cung, laih anŭn rĭm hrơi ñu nao, ơ met wa ayŏng adơi. Ta ƀuh hăng tơlơi anŭn jing ta rơngot biă mă. Yua hơget lĕ? Yua tơlơi đaŏ ta, đa đa lĕ anŭn. Hội, các hội thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ñu lĕ yua kơ ƀing ih đaŏ Đêga, đaŏ chính trị, đaŏ anŏ lŏn čar. Tui anŭn ơ met wa ƀing ayŏng adơi. Ƀu hmâo ôh hăng tơlơi ƀing ih mĭn. Tơlơi đaŏ lĕ, đơ đam lŏn čar lĕ ñu hmâo kiăng hmâo tơlơi rơngai. Pô hlơi đaŏ kơkuh yang anŭn tŏ, kơkuh yang anai tŏ, arăng hmâo anŏ kăm ôh, Yuan lĕ. Samơ̆ ƀing ta ƀu thâo hluh, các hội thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam hiăp ča, hiăp čăt, tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ih mĭn. Tơdah ƀing ih thâo lĕ tơlơi đaŏ ih djơ̆, brơi ƀing ih rơbat, kiăng tui tơlơi đaŏ ih pô. Anăm ñik ñak tơdruă ôh, yua kơ tơlơi ñik ñak tơdruă kơ yua kơ ngă ƀing ta ƀu ăt pran jua. Ơi Adai ñu ƀu kiăng lăm ta, ƀiădah ană mơnuih ñu kŏn kiăng lăm kơ ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tŏ glaĭ sang anŏ Yă Phôn. Sang Yă Phôn gơ̆ hơget gơ̆ mơ̆ ngă, gơ̆ sa čô mơnuih đah bơnai. Laih rơkơi gơ̆ đưm đă ră hlâo adih, Rơmah Ieng. Laih anŭn gơ̆ đaŏ Ơi Adai đôč, gơ̆ hmâo ngă tơjuă ană ƀôn sang, gơ̆ kŏn hmâo ngă tơjuă ană Yuan, laih gơ̆ hmâo areh kơ Yuan. Samơ̆ Yuan nao mă krư̆ gơ̆ 7 thŭn 8 thŭn. Laih anai dơ̆ng, taih gơ̆ dơ̆ng gơ̆ đuaĭ pơ čar Thái. Laih tip ngă tơnap ană bơnai gơ̆ dơ̆ng. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing Jrai dŏ lăm čar să Hbông. Tơdah ƀing Jrai dŏ lăm tring Hbông, tring Čư̆ Sê, brơi ƀing ih hơdơr, ƀing ih ană Jrai. Mông anai ƀing ih ngă cán bộ, sa hrơi ƀing ih glaĭ djă čŏng čoh lŏn. Tui anŭn tơdah ƀing ih ƀuh ƀing ană Jrai phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ Ơi Adai, brơi ƀing ih pap brơi kơ gơ̆. Yua kơ gơ̆ kiăng pơklaih bơngăt, ƀu djơ̆ gơ̆ kiăng hơtŏh tơm Jrai, laih ñu tơpai hrup ƀing ih ôh. Laih gơ̆ ƀu kiăng ngă tơnap kơ ană ƀôn sang, gơ̆ ƀu kiăng ngui ngor hăng bruă sat đeh ôh. Gơ̆ kiăng, gơ̆ đaŏ Ơi Adai kiăng hmâo tơlơi pơklaih. Tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo pơtă brơi kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih Jrai, ih mă bruă cán bộ, tơdah ƀing ih Jrai, ƀing ih mă bruă chủ tịch xã, công an huyện hay là tỉnh Gia Lai, trung ương. Anăm ƀing ih ngă sat tơdruă kơnuk kơna, laih anăm ih ngă sat tơdruă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Yua mông anai, ƀing ih đĭ kăn keng sa hreng ih, ƀing ih đĭ sang tơ̆. Yua hăng tơlơi anŭn, mông anai djă gai hră, mra sa hrơi tơdơi, ih djă kŭk čŏng, kŭk wăng. Kâo ƀuh laih. Yua hơget kâo dưi laĭ, mơ̆ng 2012, Ủy ban Nhân dân xã Hbông, ƀiădah anŭn tỉnh Gia Lai. Laih anŭn Ủy ban Trung ương tỉnh Gia Lai, laih Ủy ban Trung ương nao pơ Hà Nội. Ñu kiăng sua mă lŏn kơ lăm khu Hbông. Tui anŭn mơ̆n, kâo ăt kơdŏng glaĭ kơ ƀing ñu. Kâo laĭ tơdah ƀing ih ngă bruă anai, sĭt nik mơ̆ kâo či iâu ană Jrai ƀai ƀôn sang kơ mơ̆ ur krao. Laih anŭn ñu tơña yua hơget ŏng ngă tui anŭn. Kâo laĭ ih mă abih lŏn tơnah kơ ană ƀôn sang Jrai ƀai mơi. Mơi ƀu hmâo nghề nghiệp, ƀiădah mơi ƀu hmâo bruă mă, mơi ƀu hmâo prăk kăk hơget mơi či dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah kơ mơi anai. Samơ̆ hlăk anŭn ñu laĭ, yua ŏng kơdŏng kơ ană kơnuk kơna. Kâo laĭ bruă ƀu djơ̆ ƀing ih ngă, mơi khŏm kơdŏng yơh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah tơlơi geh găl kâo pơhiăp đĭ. Yua tơlơi anŭn, mơ̆ng anai hlơi dŏ đaŏ, brơi ƀing ih gir đaŏ. Hlơi mă bruă ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, brơi ƀing ih pơdơi bĕ hăng tơlơi ngă tơjuă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ană Jrai ta dŏ tơlơi kơnăm mơmŏt, ană Jrai ta dŏ kơnăm mlam ƀu thâo phơi pho. Pơtao ta arăng git gai, khua ta arăng pơdjai. Ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn tơdah ƀing ih thâo hluh bruă ană ƀôn sang, laih anŭn tơlơi đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga, ƀiădah đưm sô ƀing hơkrŭ gah FULRO, ñu kiăng mơnơ̆ng hơget brơi ƀing thâo hluh. Anăm ƀing ih yua kơ prăk Yuan, anăm ƀing ih yua kơ abih bang bruă ih anăm ngă pơčŭt pơčao tui yơh met wa, ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah bruă kơ yap hôn, ƀiădah hrơi tŏ tui kâo kiăng hiăp pơdah dơ̆ng, yua kơ mơ̆ng anai kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀiă klah čun. Mơ̆ng kơ tơring Chư Sê, tơring Đăk Đoa, tơring Ia Hlao, wơ̆t tơring Đăk Lăk, wơ̆t tơring Lâm Đồng. Kâo rơkâo kơ ƀing ih, wơ̆t tơring Kon Tum, anăm ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Yua kơ ƀing ih ană Jrai, gơmơi ană Jrai, ƀing ih ană Bahnar, gơmơi ană Bahnar, ƀing ih ană Hơget, gơmơi ană Hơget mơ̆n. Gơmơi jing iâu hrăm bĭt lĕ ană Đêga. Tui anŭn mơ̆n. Ƀing ih hil Đêga, samơ̆ kâo khăp Đêga. Ƀing ih hil FULRO, samơ̆ kâo khăp FULRO. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo. Samơ̆ lu mơnuih dŏ ngêñ ngô. Ñu laĭ kâo hil Yuan, ñu laĭ kâo hil Bahnar, ñu laĭ kâo hil Jrai, ñu laĭ kâo hil Rơđê, ñu laĭ kâo hil Mơnông, ñu laĭ kâo hil Stiêng, ñu laĭ kâo hil Hlač, hil Kơho. Samơ̆ ƀing tơlơi mĭn ñu đôč met wa ayŏng adơi. Tơlơi mĭn kơ ƀing ñu lĕ tơlơi ƀrưh mơč, tơlơi mĭn kơ ƀing ñu lĕ tơlơi mĭn ča, tơlơi mĭn kơ ƀing ñu lĕ tơlơi gar. Laih anŭn bruă ƀing ñu ƀu dưi ngă. Yua anŭn ñu hil. Hil huĭ ta hmâo tơlơi kơhnâo. Hil huĭ ta hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Hil huĭ ta mă bruă đĭ ai. Tui anŭn mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah kâo pơjưh hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo, ƀiădah tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơdŏng hiăp kơ kâo dơ̆ng, kiăng lu hloh dơ̆ng, kâo rơkâo kơ ƀing ih subscribe, laih comment, laih like and share. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai, tơlơi anai lĕ kâo hiăp thư tơlơi anai. Have a good night to you all. God bless you. Thank you so much for watching.